aktivitas.
Shalom dihita salutna, tapukama parminggota, marede mahita sia bukwede nomor 30 ayat sada dohot tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Idama hatop duauro, tiop mana di honuaing, asa unang adong mabuat tupalmi. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami na di bagun magijang, nama dok mauliate do hami tuho, ala di paboton ho tuhami, marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalau salpu sogot langit doho tano, alay na hot do anggo hatam rodi saliling-liling na. Akuk nii, iko patardo sogot saluhut jolma di jolo ni habangsa paruhuman mi. Saya si maroham di hami, pahot marohanami marhapor siao di hatam, marhite-hite tod di parbadia. Padungo mahami, jala paringgas hami martangyang, asa marlas ni roa hami paimahon ho, jala asa dapot hami hanguluan nasura suda. Amin.
percuma kita berjalani di dalam lautu surgawi. Sai Yesus mata bandongata di las sepi. Tangihon hamu mapati ni debata di mingguta sadarion ima siap pati parjolo sahatu pati paupaton. Pati parjolo ahu do Jahoba debatam ninna debatatta tang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manangahan na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon. Rodi na di bagasan aik na di toru ni tano. Yang go tunggabe si sobbaon manang sioluan. Patik patoluhon. Dang jadi dohonon guarni debata. Yang go sature dalan na. Aihona uhum na dosogot. Akka na marsineang di guarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, tinaunomari mau ulahamu nasa siulonmu. Alai yang gore papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe namangebati hutam. Ai di naunomari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia doi bana di ari papituhoni. Di bahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai, jaladi perbadiai. Ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata, lau mangulahon na bartu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pergogoy mahami, mangulahon na hubbar tupati mi. Amen. Tatopoti madosata tuadopane debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoro hami dahamatian ni pardosa. Mulak manian perjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana. Ido dipangidoroham. Alani ubahin hupangidohami. Saya sudati matorutorum asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sude dosa nami.
asa mangulu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi hami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata tarihot tu hasesani dosa. Mucat piak kadolok jalahumutal akarobean. Alayanggo parasini rohaku, nasotu pamusat siako. Jalapadan ni hadameoku, nasotu pahumordit, ninna jahoba siasiho. Hasangapon ma di debata nadigicang. Amin. Tuhan Yesus na punang sanggup dapina biar ulang tari pargogo mulunai nasa dosaku nang sai doi kabaritaon alang nai di dia Tuhan tudasoni tumparapai narobida Tabegema turpuk epistel dihita di menggon. Ima natar surat siap pangukapon saplusia. Mamuka sian ayat onom sahat rodi 10. Tajahama marsika soring. Dungi hubegema songo suara ni natorop situtu. Songo suara ni aek godang. Songo suara ni akaronggur. Nagogo namadok. Haleluya. Ainunga mangarajai Tuhan debatata sigonggom saluhutna. Nunga dileho tu ibana abi nasaksak jalanayas sialitononna. Ya abi nasaksaki ima hapitoron ni akan nabadia. Jadi manuka maau tu jolo ni pakna sumoba ibana. Gabe didok matuahu. Unang masongoni, dongamu naposo doahu, jala dongan ni aka hahanggim, aka nang majalo panidangion sia Yesus. Debatado si sobaumu, ay panidangion taringo tu Yesus, ido todi panurirangon, ima sahatna. Martua do halak na tumangion hatani debata, dohot nau piopsa. Amin. Amen.
pon maha porsiaw tai songon na hinati dakkon hidongata sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangit dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehoba na sasadai imana tinubuon ni si Maria nagebegabea sia todi parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau penarsilang na tua tubano toru dung ditanom na mula mangolu di ari patuluhon na manai tu surgo la huddul tu siamen de bata Jehoba amanai pargogona suatu dosani disimai bana pai mamulak sogo tutanoon manghumi halak na mangolu dohot na mate au porsia ditod di parbadia jala adong sadahuria na badia huria topan halak Kristen kana badia dohot biasani dosa dohot dihatai na madok mulak mangolu sogo dagingnya halak nong mate dohot dihangoluan na surasuda amen. Tabigi di puji-pujian sian kor gloria.
Tapi gema titing na masa di huriata. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Minggu Advent Paduahon tanggal 10 Desember tahun 2020. Topik Minggu, Manomu-nomu Raja Partigor Jala si Parmonang. Tikting na parjolo, bantuan tu korban bencana banjir bandang. Hobar tu surat ni opui eporus HKBP ima pangurupion tulungata nahona banjir bandang di 4 desa di Kabupaten Samosir, 2 desa di Kabupaten Humbang Hasundutan, di Parade Huriatado kantong Manang Keranjang di pintu gereja. Pinangido dohok gomos tuhita sudi ruas ni Huria tapasahat ma pangurupiota tunasida nahona dampak banjir bandangi. Na paduahon soso tusudi ruas nang dohot perhalado naso apala pasahat ton pilihan bulanan tahun 2020 suak songoni nang lelang pesta gotilon tahun 2020 dohot lelang pesta gotilon tahun-tahun sebelumnya asa di pasahat mai tu Huria. Na patuluhon rapat Huria tahun 2020. Rapat Huria tahun 2020 naing di Patupa di hari Minggu tanggal 10 Desember tahun 2020 mamuka pukul 10 sada 30 WIB. Manang duksidung permingguan pukul 10. Agenda rapat ima na parjolo pengesahan program Dewan-Dewan Dohot Huria tahun 2024. Na paduahon pemilihan Ketua Pesta Gotilon tahun 2024 na patuluhon Warnasari. Na paupaton Natal tahun 2020 Dohot Tahun Baru tahun 2024. Laho mendukung akahaporluan tu perayaan Natal tahun 2020 Dohot Tahun Baru tahun 2024 patupaut taro babungu pilihan tujulu ima di hari Minggu sadarion tanggal 10 Desember 2020 tanggal 10 Desember tahun 2020 dohot tanggal 24 Desember tahun 2020 tapasaha ma piliani di bagasan Lasniroha. Na palimahon Dewan Koinonia Natal Keluarga Muda naing di Patupa di Minggu tanggal 10 Desember tahun 2020 mulai pukul 10 WIB. Tatangnya koma asa merdadan do dengan Natal Dewan Marturia Panitia Natal Dewan Marturia seksi sending, seksi musik, seksi multimedia mengundang hamu amanami inanami per 33 nadi pasar dohot di Jabu perkarejo terminal supir angkot dohot ojol mulai sian wilayah sada 1 wilayah 10 pitu naung mendaftar do naso mendaftar dope manang naung masuk di korsending pinangido tuhamu amanami do inanami asaria mahita ro marlas niroha marningot ari hatutubu ni tuata Yesus Kristus tuatai ima Natal Marturia naing di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2020 pukul 10 walu mana pukul ono potari 1 nasidung inganan gereja HKBP Pasar Minggu. Namangihut Dewan Diakoni Natal Diakoni Sosial naing di Patupa di hari Jumat tanggal 15 Desember tahun 2020 pendaftaran pukul 15.30 WIB ibadah Natal pukul 10 pitu 1 nasidung inganan HKBP Pasar Minggu. Seksi pendidikan perayaan Natal Sekolah PAUD Terangkasih dohot Yayasan Terangkasih naing Patupa Utama Natal PAUD
Terangkasih dot Yayasan Terangkasih di hari Sabtu tanggal 10 Desember tahun 2020 pukul 1 pukul 10.30 menugut di ruang serbaguna gereja. Nanaing dohotan ni akai anakon sudah siswi PAUD Terangkasih, orang tua, guru-guru, dohot sudah pengurus, pembina, pengawas ni Yayasan Terangkasih. Tikting naso jinahahon dohot parhepengon ni Huriata, boi mata jaha di tikting naung di parade Huriata. Songonima tikting dihita di bagasan saminggon. Pinasaha matiki tu korna posobulung patu begihon ede puji-pujian. Diuduti dohot kor amasion. Niliom matiki tu kor amasion.
Parede hita sia bukuede nomor 510 ayat sada dohot satorusna laos di mata pasahat pilihan sada A dohot sada B. Dameni debatana sumurung sian saluhu na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, di bakasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Barita nauli jamita si hanguluhonota di mingguta sadarion ima di minggu paduahon minggu apen dienet sian bukuni panurirang Sakaria biddu
sia. Mamuka sian ayat sia saha rudi ayat 10. Huzahama dihita. Maria ia situtumaho ali borusion. Marulupuluk maho ali boru Jerusalem. Idama naro marajam tumopot ho partigor ibana jala si parmonang. Naserep dorohana jala marsihudul di halude dohot di anak ni halude ina-ina. Jala ahu maniapon akahureta sian Ephraim dohot akahuda sian Jerusalem siap dohot sior tuhamusuon dungi barita honon nama hadameon tuaka bangso parbigu jala masuk togonggoman nasian laut tu laut jala sian batangaik Euprat sahat rudi aka uzung ni tanoon ima sahat ni turpukta horas selama hari Minggu mari kita sudi Uriana hinaholongan ni tuhata di bagasan keprihatinan dohita sahat tunuaing era sumere di dohita manoton televisi mardida namasa di tonga-tonga ni Portibion secara khusus namasa di dunia Timur Tengah luta bereng-bereng perang noaing na terjadi naung sampai puluhan ribu aguan hosa hirau marga nama berengon hosa niaka natinopan ni debatan asing sia jolmai hira somarnalang do berengon agabi do merdusa jala aguan hosa aka nasoboto nahumurang dak tapi ni tindakan ni dengadong di Portibiora na membela atau tidak prihatin melihat keadaan itu. Sekalipun itu mungkin masalah yang cukup besar. Tetapi mungkin bisa diperkecil tindakan sadisme kemanusiaan itu. Nak pesomal nak kamanginang puji Tuhan mah ngagabe songon naratabe parmerengan ni bangsot taok kuida dung na perpudion. Enggo diakarina salpu ganuk masa dong dina dua bangsoi setur gariza do dihutur. Kasih huto Yesus do na dimusui. Leyang go belakangan nung ngalam torang. Ay do siak ka ugamo Yahudi, ugamo Islam, do ugamo Kristen, do na ateis na maramatean. Dan apala dong hadumuan na taringot to haporsyaon na masai. Jalanung ngalam ratabi dida bangsot tau karoa. Badang apala songon na perjuluibe. Setiap ada masalah di sana selalu dikait-kaitkan dengan agama-agama yang ada di negara kita. Patar doi nuaing dida Portibion. Amanginang manghihutob bibil taon buasa hubukas yani. Memang saya hirapatu zolo ni haroro ni tuhatta na padua halihoni doi. Hira somat seri do parporangon, parmusuon, bahkan bencana alam songon na tatik-tikon sadarion. Dohot don waeng dihutata, maruru-turu bencana alami. Dada hola porang namasa di Portibion.
Saya huingok dotongon bulan Desember tahun 2004, peristiwa tsunami yang sangat luar biasa. Jalahiraganu madapoton pesta apen dohok manang Natal, say umumna gurang do masa bencana. Sa sitong ada kolan naopat di seido pe namasa di Pulau Sumatera, khususnya sekitaran Danau Toba. Halongangat dia manginang dari Bakarai si Mangulabi. Eswadong danau, esok sungai. Alay boy do betu, namar diameter, sada 1,5 meter. Bahkan naik 2 meter. Satu topi tawi, terguling. Ada ngadok sungai diduluhi. Dan ngadong isi batang aek. Alay songonima berguling-guling batui. Di badodos hutai. Zol mana mate la sodabo be ayunga tumibu sia jebu na manibuni akatano. Adonggo bege jadia di desa Sepahutara Manginang. Ira 5 rina salpo. Beredi buru-buru baru inatai. Dohok beruna merumur 7 tahun roudan. Beredi mari topi ni haumanai. Itorlong sorseben wagijang. Apalah mate. 2 ci. Uduk ni nasi maula beido be. Dang matsari na pahit na songir di tonga-tonga ni Portibio namanginang molosonang dekayon noang dang masa bebajir. Tong matong martangiak kita. Dang masa beyaka berlipat-lipat masa parporangon unak tahiri mamanginang molo di dunia ni halakape parporangoni marpangotak gotuhitai marpangotak. Ay buru manigai itu kondisi perekonomian secara global. Lumbubi mamalo dihatai bangso Israelon kunak kuat tado. Mungkin halubi mai di panopaun ni debatan di nasida. Na malo do nasida. Na pistar do nasida. Nabisuk guna sida. Bulu tanek mati penuang berbagai macam teknologi akan manginang. Akainang senda sida do gumurang harorwan. Saya berpikir doa songonon. 0, sekian persen dari kekuatan nasida do penuang na terjadi di Gaza di bain nasida. Berarti bulu Portibio buru setidus benon dan narakru sebata. Itu belum apa-apa dikeluarkan mereka dari apa yang mereka ketahui. Sekalipun itu tidak kita inginkan. Nanaing dohonoko akan manginang mardom utuk sipatak kana masaon. Portibi namar porang bencana alam nasohya macari di tonga-tonga di Portibion. Dang dope masalah amanginang di tonga-tonga ta secara internal di tonga-tonga ni namar lingkungan di tonga ni masyarakat di tonga-tonga ni keluarga. Kita mamaboto akka parporangod dia mana masari hita. Parporangon ahaman na terjadi di bangkasan ate-atem doho pikiranmu. Ahamana masan waing pemberontakan na terjadi di rumah tanggam. Ahamana terjadi waing di tonga-tonga ni hanguluammu. Maragam yakka manginang. Nazulu di zaman yakka panurirang. Di sudah zaman ni panurirang. Anggo halum lamon ni Portibion nung aterbu terjadi yakka manginang. Cepek doa lusna. Puasa masa songoni. Puasa masa parporangon. Puasa masa perbedaan. Puasa masa persualon. Kenapa menimbulkan penyakit di tengah-tengah kehidupan manusia ini? Bibil taudo mengelusiak kamanginang.
Alani takangi rohani zolmai do. Alani dosa no namangkong gomi di rohani zolma. Takangi roha na makorhon tu dosa. Dohot na makorhon tu roha hadagingon. Dohot ketamakan di tonga-tonga ni hulu hazolmaon. Ido mabek kasisiga di tonga-tonga ni portibion. Mamuk kadung di toppa tu hatta siya zolma na parzului. Kunayot tamay. Nung burzudo tu hatay. Allah itu sungguh baik amang inang. Tukso heado disi salah zolmai diuhum, disi salah zolmai itor dibuat hosanai, disi humurang akka zolmai, dang disi itor dipamate zolmai. Nabasa jalana burzu matutu hattai. Taida maburzuni tu hatta. Ala didosai ikut diuhu portibion. Di lekseon sudi di pamasa do aik nasumar. Alai dang diri pacot tu hattai generasi ni natinopana di portibion di pangulu do sinoak dohot keluarga nai gabere generasi ni baru anak pesongoni sai hula-hula gozolma daktar picang Madabu terus tu bagasa dosa dohot hatakang do pangudzunani. Hidung masai itor martakangi roha do musemang alo de bata. Hidup badi Paulisi Nimrod tukuk di Babel. Hatakang doi. Atik tung romu seuhum ni tu hatai. Asarong yang anatta tu banwa gijang ro tu hatai di loha doi. Songoni ma di pehutihu debata roha pikiran ni zolma di portibiona kamanginang alanido masa parporangon sian najolo tu najolo sahak rodino aing marporang bangso Aram marporang bangso Syria marporang bangso Babylon marporang bangso Asur masih porangan akka bangsoi sudido rak makirim bangso itu hatai tungi senama haluahon, tungi semana menabui raja paluahon, sian akka parsuryoni. Di papatar to hatai doholong rohana. Dang macadi, idu bekurok naking amanginang. Nabasa naburzudo to hatai. Nabasa roham diau o Jesus Tuhan ki adeo kamu manusia terusna tukso di paloas do di bagasan hamaguan dohot hamati adzolma. Ido bati budi susri rakon siap pada narobi dope. Naik kotongoson di bata raja sasale si palua di tonga-tonga ni portibion. Nak pesala mangatusi do nazulu bangsoi taringot tusi. Di baga-baga ni di bata taringot tuju. Naik koro si palua Yosua di tonga-tonga ni portubuon hidup bedung roh Tuhan Yesus tu portibion na genoran na Mesias juru selamat kira saudara salon nasida do ainung nga di parbaga-bagay gabe si paluan ni portibion nang akabangso na makirim hati-hai paluahon siyan akaparporangoni nung nga somal di nasida molo di do raja dang nagali-gali pamatang nga ikut tugus do keadaan na kon cukup berwibawa do songon na dida na sida mungkin song raja niya kahalak Palistim na jolo songo si Goliat songo si Saul na tumibbo siya jolma jalan agumateng na tumongam siya jolma di portibion di zaman na alai roh Jesus
nagenoran na Mesias. Kira torsar salo pikiran na sida doi gabi raja di tonga-tonga di Portibion. Di dok muse raja hadameon. Songod dia mah col mana songoni. Gabi raja hadameon na mangadopi partok tangan, parporangot tongonak kabangso di tonga-tonga di Portibion, di dana sida. Itu bagodang nang makaporsiai ibana. Asaka manginang turpu nasab panurirang Sakaria sedarion. Sadahal kebiasaan di tradisi ni bangso nazulu dihalak Yahudi, dihalak Israel, taringot tu menyambut raja. Ala molo rosa halak raja tu sadaluat dihaposi nasida do apa yang terjadi di dalam kota itu, nah terjadi di bagasan luati, nasiga patureonna, na merbeda mardame, na terpenjara melua, na ginosa-gosa dimerdekakan. Alanido sangat luar biasa, molidok menyambut sadaraja najulu di tonga-tonga di bangsa Israel. Dan itulah yang terjadi ketika Yesus mau memasuki perjalanannya yang terakhir sebelum dia mengakhiri dalam kematian itu. Ada orang suatu hamatiat Tuhan Yesus tuk takasdo disambut nasida ala didok Yesus Raja. Di paradi nasida do betul-betul dakkola cepar dagingon nasida mangaradi nasida ala itung dohok dosa roha nak partodion nasida mengelualukan Hosianna, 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 pinasu-pasu manaro marhite-hite gowarni Tuhan. Karena memang begitulah tradisi yang terjadi dalam umat Allah di zamannya menyambut yang disebut seorang raja. Nak pesongon nahudoki, dak sudi nama kaporseai, dak sudi nama kaposi Tuhan Yesus gabi raja di tonga-tonga di Portibion. Lubobi ma dang roi bana patuduhon kegagahan, patuduhon kekuatan berlambangkan kekuasaan, dang huddul ibana di atas ni gaja manang, huddul di atas ni huda ibana na menunjukkan kekuasaan. Alai diturpukon diulak kodom semadok marsi huddul di atas ni haludi. Itu pun bukan keledai jantan, tetapi di dalam keledai betina, ina inna molo di hatabatak. Itu melambangkan wanita adalah jauh lebih lemah secara fisik, bahkan mungkin secara psikis, bahkan mungkin secara psikologis, siad daripada bawa ima dihuduli tu hatta Yesus. Buhama songon itu tuga raja. Tetapi itulah raja yang diberikan Tuhan di dunia ini. Atong raja na songod dia may baan haroha. Dak songod raja panatapan Portibion. Taringot di debata. Taringot di Tuhan Yesus. Unang dihiripo kamanginang molomar porang bangso tu bangso gade Roma ibana songon pahlawan untuk membelamu. Molomar beda maho songo petinju rubani. Gabe didok ibana saya akan menang di dalam Tuhan. Molo marsoal hita sesama hita manak turongat taga betado ma Tuhan akan menjadi raja membela saya. Dak songoni pemahaman ni. Tutudo raja na mangodihok kita do. Yesus Kristus Tuhatai. Raja na palua hok kita do ibana, palua hok sadia do akamanginang. Ay mulu nga di palua roha do pikiran na zolma. Sedu sadahot gonggoman ni kekuasaan, ketamakan, kerakusan. Yakin mahamu,
dan harok parporango di Portivio. Ada siaran di televisi semalam, dan itu mungkin setiap hari dalam minggu di TV di tahe Indonesia mengingat. Itu tahe judulnya. Ya, saya menonton semalam, susah saya tidur karena capek, terlalu capek mungkin beberapa hari ini. Mululu jawa manginang maulu mudum itu sahitu. Somalala mululu ja murarenge. Ada yang mululu ja na maula na mudum, dak kutono wae. Di manotot daw na dari TV One, kalau nggak salah Indonesia mengingat lah. Bagaimana sejarahnya Indonesia ini, bangsa ini, yang sudah merdeka tahun 45, tahun 47, mau direbut oleh Belanda lagi. Bagaimana itu perjanjian Linggarjati, semua mau bisa dikerjakan dengan damai jika ada hati yang mau berdamai satu dengan yang lain. Ada yang menerima, ada yang tidak, tapi ada hikmatnya. Saya petik dari siaran itu. Ternyata jika ada hati yang damai, mau berunding, semua bisa terjadi. Itu bisa terjadi Amanginang dalam kehidupan kita. Ketika raja yang benar itu mau menguasai hati dan pikiran kita. Asadang naneng mengerajai secara teritorial tuhatai. Dan naneng mengerajai asa merdeka sian tapal-tapal batas ni parbangson. Dan asa meluas sian aka parporangon secara kekuatan-kekuatan antar bangsa. Tetapi dia mau raja bagi pikiran, bagi hati setiap orang. Karena jika Tuhan itu telah menjadi raja bagi kehidupan kita, dialah yang mengatur dan menguasai kehidupan kita. Sehingga akan terjauh dari berbagai peperangan, jauh dari kerakusan, jauh dari ketamakan. Dan yang terjadi adalah kedamaian. Amanginang nung ngasal puangko panomonomot tanah perjulu, diharoroni Tuhan Yesus, dihatutubuna. Ibana maraja na tutu si tutu. Hidup bana dong akay detay taringot tu sidang buy besang kalotay akamanginang. Jesus Kristus ido raja pinabakit ni amana manggonggomi sa sudi. Manggonggomi sa sudi. Daksang kalot tabi adalah Kristus adalah raja, bahkan di dok edeta nomor 120 sada kamanginang Yesus raja ni huria naporsea nabadia pasu-pasu ma awon. Ibana do rajata. Nung ngatahalatson ni dia ka perayaan Natal kamanginang maka latson harorona na perzului. Nunga godang noaing merdalan perayaan Natal. Do di jamitaku renungan di Natal parhala dua kamanginang hami. Di tanggal 2 mamuka Natal ni huriat taon. Daktare tong biaya penyambutan nakpe perayaan namanya namar Natali. Dak pola hatata bangso nasik taringot tusi. Hakabibi mata hatai. Daktar itu kita biaya taringot tu Natalo. Adong godang merayakan Natal molo pungwa nak kainangate. Ada di patupa, gatina, bona, tahun rangkaian ni Natal lah itu. Daktar itu kita sedia godang biaya taringot tu si. Pangaradiot tadi Tuhani. Pola hudok salah do mulu bagak kita. Tiki Natal, elus na daong ina, daong. Salakal kita kalau baju baru inang Natal, jawabannya tidak. Salah udah mau magateng katek kita kamanginang, akamang di hari Natalon.
alusna daw. Dak salah do mulu marsipatu baru akama maon di hari Natalo. Daw, dak salah. Turhamu sipatu muna baru mulok kepeng mo ate. Hidup tong belong kepeng kan. Yang gosong go lagi paksa. Kan ini persoalan dato. Salah dui daw. Kamu lagi paksa. Kamu akai ini ibu nak terlalu dipaksa bagak. Iya kan? Ayaw pehiaruh paksa ugabe komulak posohian. Saya ini cukur terus cengkotokan, saya sinama tong risi, kan saya tong arong ningom seuti, iya, tohoro lemes, iya, mendi mei beto, tokenai dong lasari maniak, papak sahuat tong kan, unak papak sahu, itu gak salah manginang, mau merhaya sope hita, rapi hita, manur baju baru hita salah dui daong. Gak salah itu. Kurang biayai memang luar biasa. Dakkolan di molo di hutan kami satu naing amang membudaya do bidda Natal, bidda tahun baru. Sipata mereru subuh dia lagi jebu jagali. Ay nung ngay bainon mulai sada Januari nung ngarong gugu bidda Natal. Di lapo-lapo saya rong gobi di hamian. Bidda Natal, bidda tahun baru. Arong makelompok nyo. Ngay bayan ni mulai Januari kolumna iuran, tapi iuran di gereja nang ibayar kan, isido salah. Tapi beda tahun nang ibayar kan, tapi beda igugui. Ay ko saya bersalah, ay hormoro. Itu bukan muluk-muluk, arong ison par daerah Samosir, Belige, parhutakku si borong-borong, memang itu fakta dui kan. Itu enggak, bukan dia ada. Ini nggak mau rube belakangan orang adong bedak terbide huide di lapo yamnya. Hingga gudak pedita tong mami cangi. Kan bayi itu sih saya digarare dia bulan bida. Dauru pe Desember tahun narum mulai Januari ngai bayan daftar bida. Jadi ngok mana bang lihat pilih itu Tuhan ikan. Nah neng dohonokku salah doi daong, dakku salah on yang kamanginang. Yang menjadi masalah. So tung dua manginang lalap pita holat di ruh perduru pai mahon haroron itu hatta padu halihon no balgai. Habi nang adong bebui mersida lihat di si. Didok temani minggu sadarion manomu nomu raja partigor jala si parmonang. Maria iya si tutu maho ale borusion songodiro halak nabu na Maria iya. Lao manomu haroron itu hatai di tonga-tonga di Portibion. Mulu saya di bagasan narsak doho, saya di bagasan persoalan do, saya hola di bagasan hagut turut dohita, boy dohita di bagasan natardok Maria iya manomu haroron itu hatai. Daw, atong, pasai sudi syarroham, persoalan di Portibion. Pasai sudah sepikiranmu sudah persoalan dari Portibion. Manginang saya hudok go maus tuhita. Bakko ni na mangulu do. Kung mangadupi sudah masalah do persoalan. Bagian ni kehidupan tadi. Hidup baca hudok, bulu dangulu beho mengadupi sudah gelombang hidup na terjadion. Ada ngarok kasonangat di son. Nepikir hamu rarok kasonangat seliling di tanok kita. Dangadongi, isi do nama besonang. Kita do rapot tu hatai. Anggo di tanona manginang dang bui suarongi, gesekan-gesekan masalah baik internal dan eksternal semua selalu terjadi konflik-konflik horizontal. Dang bui dang adongi.
Alai buhado hita di bagasan na Maria, bui Maria iya. Songo pinangido ni para orang sakarya son. Bolok komai. Suriro hana ruddut. Asa bui mekkel hita. Bayak ko kamu ma tunga hasi pangano di zebu manginang. Dilopak kay na taon. Luza halakon. Mga lopar upani. Asa rasaon zo. Rasaon. Asa songonon. Asa songonon. Asa selera sudita he. Inna kan. Dibahit songonon. Ibahit songonon. Yakin mahamu. Tuk sumerdeyo ni alangon ni manangisi ni zewi. Anggo rudut. Anggo gusar. Anggo sadong di si roha. Naguklas ni roha. Deng merdeyo ni. Hidup bain maloro paret de batakom memang. Sudido gabe pahit doh situ ngiluba be. Boido gabe pahit. Dan bulung ngapain betok situ ngilu barang nyatu sabi na wana may zurnya te dakkola ni zurberi be. Bulung ngaro situ ngilu ba pahit. Alani ah bet terjadi na songoni. Dangarong jupang ibana sonang ni roha. Alani na mulai dok Maria iya mahwale borusion. Marolopolo mahwale boru Jerusalem. Asaboy jupang na marolopolo akamanginang nanaing dohonota para diota di minggu-minggu apenon. Sudi mahita pay baruho rohata. Sudi mahita pay baruho pikirata. Nange akamanginang. Salpuho makana salpuy. Tapature dalan ni Tuhani. Marita roha nang pikirata, naguklas ni roha, doho dame. Asa ido badidok sasi tonga zepek gomoro di pasunggulhon minggu apen. Di sude na opat minggu sasi tonga kesimpulan na pangaripunan na. Bagaimana semua orang menanti kedatangan Tuhan itu dengan memperbaiki, merestorasi, memperbaharui, bertobat di tonga-tonga ni hangguluanon. Pau bahon roha. Ala buah. Raja Partigor do ibana. Raja kebenaran. Tuk sarong besidalian ni zolma. Mangalusi ibana. Molo nung ngaro be ibana parpudi. Dang bubi dohonot taruk salpu portibiot dung mate hita bertobat. Dang bubi dohonot ta dung mate hita. Unak Tuhan tu paruhuma tidak bisa. Tiki mangulu dori paimatu hattai hita. Bau bahon rohatna. Partigor do ibana. Jalasi parmonang. Lapatanna dia adalah raja kebenaran. Raja kemenangan yang tidak bisa berdalih siapapun di dalam pengadilan dan di hadapan Tuhan itu. Napaduahon dakkolan roha naking Maria iya hita paturehon roha do pikiran alai wado hita gabe halak naserep marroha ido pangatusion na berzulu mulu idok marsihudul di atas ni haludi raja naroi dok matu hita kamanginang sotuk taang gak moro harga dirita molo tapatoro rohatta manak serek rohatta nda sotuk ta pikir ana na buah sonon sipata ketika orang lain jangankan setara dengan kita atau kita dipandang seperti setara dengan dia. Kita merasa, wah, nang lepel mau. Kenapa engkau seperti itu? Toraho-roho. Bodoh perasaan ni zolma songoni. Tolong gue, bah, sama aku. Kau bilang begitu. Emang siapa lu? Inna tong bahasa Jakarta kan?
Belum kamu kenal gue, nah bahasamu isok kan, gue hanya dang di bawah lu do gue. Kan? Lu binain seli-seli di hitaran tong lu gue nih, tulu bangi ho inda du tuibe. Iho Jakarta minda du tuibe da baji, ya udah pola hupe biasa mandokone. Kan? Inang amang mulu halak Kristen na tutuho. Tung ditorunnya kali zolmai ho. Disido ho di patibo tu hatai. Asa unang merasa hita. Mulu tapatoru rohata, serep rohata. Gabi moru maharga dirita. Di Portibio mungkin secara takaran manusiawi bisa ya. Ale ya nama lapatan nasi yuto Jesus so. Ay Jesusi pola do disolukko ni bana gabi rupa ni hatoban gabi pangului do ibanas gabi sok katubat di tonga-tonga ni Portibion asa saut hasangapon di bata mian di bagasan ni bana. Adong masuruk ta sok kalan na porsia. Haserepon ni roha. Mersi hudul di atas ni halo di dorazai ima tu hatta Yesus Kristusi nang manggobar roh tu hita molo nang malua hita molo nang taruli hita siat tu hattai pasirek maroham biasana naserepido nabuas mangalehon haserepon marharoroad doi sian hata serep terdahamu rupe serep inang hata Indonesiana ceret ina itu tahe do teku serep inna do yamya hola serep bona bui mangusehon buas dohala nasere marroha di sido habuason ni roha di sido habuason ni pikiran di sido habuason marpabahena dia akan nasere marroha doi asa molo marhaserepok kita kamanginang pai mai mahon pai baruhon ngoluto marhaserepon pai mahon haroron itu hatai totua kamanginang halomuan itu hanima ita pasu-pasu naibe mereburan mai di tonga-tonga ni ngoluta alanido di apen na badua honon raja si parmonangi nata pai mai kamanginang pai baru naking roham badua hon paserep roham marhaserepon maho tuksura manginang di leod di bata di ho gudang halubian akka talenta di batu hatai serek maroham habenget tommai halat som mana ni lehon itu hatai unang bae si lehon-lehon ni di bata patibbo manak paburunang dirim di tonga di Portibion ay yang wakana porsiai dibilangi dui songor si lehon-lehon doh pabahinan di bata jalaju pangihola dia kahalak nasere marroha doaka manginang na barbudi maka manginang siat turpukon jalahu maniapon akahureta sian Ephraim dot akahuda sian Jerusalem siap doh sior tuhamusion dungi barita honon nama hadameon tuaka bangso parbigu manggobarhon raja yang kita kenal itu adalah Tuhan Yesus Kristus yang telah datang dan yang mau datang itu kembali adalah raja kedamaian alanido ganu halak namai mai mahod do nong majalo Kristus Tuhan akka manginang si pardame ma si buat dame ma alaniaha Jesus adalah raja kedamaian. Jesus imana para mehok kita dohot debata sendiri olo mardame dohot kita kacol manong mangarsahi bana. Dilehon ibana anak na Jesus Kristus raja hadameoni. Asahita pihak kamanginang naing magabe raja si pardame manggonggomi gabe gok dame. Hangul 2 tahun. Mardame manginang hubonai jami taon naking guk hamusuon Portibion
adok surau musuh minang, adok surau musuh manang mamusuhi ho amang, mardame ma. Ingot tamu edetai torede ho mau 420 seda. Ulo so salah dia ayat tu dudui. Godang dope si guru hommi asa tudoso dohot tuhamme. Mardame ma marsijalangam ma. Tatuzu ma solhot tu debata. Mardame ma marsijalangam ma. Unang atong danggulu masih jalangan di pitu tor lari bena sa ciamun. Lari bena sa kabirang. Hupa mana doi. Hupa roaud doi na. Ya. Idotong. Itor itul pusi bena do sadar. Di selik na ko tahun naro tutupun nama kiri kanan bah. Ya teru kita belum masih jalangan nanti. Minimal moro sawotik. Contohnya 10% sekian. Nggak tinggal 10% persoalan ini. Jinalak sehari. Moro 1%. Tinggal 20. Jinalak musim minggu narunai. Moro 1%. 20 itu. Jimbolo lep terus jinalang. Saya mah. Sudi. Mardame mah. Si jalangan mah. Duk ko memang Alay babay no ido takolak kamu do awak kamanginang suatu pikiramu. Alay ido paru kilot tasongonak kana porseyak kamanginang. Ido bakyado hamu hudul sahala mo kamanginang merenungi hanguluanon. Sa marutang doy batorus tu diri ni badot tu hatay. Dang boy hurobuhi dirikon. Dang boy torus sudaluhon. Baru kilot tadi, alai kodonot tado, marsi hudul di atas ni halodi ina do tu hatai. Keledai adalah lambang kedamaian juga. Si buat damai jala mardame. Ulu jupang damai amanginang. Nakik kudok sudedi peredi natai jebu begek tebu. Meluruduk roh hadang dame roh haduk pikira paek doi. Alai coba kanasip pijebu molomekkel sudi enak kali bah. Koninna pasti doi. Tebu. Nah, itu dia, mulu ngagutur pikiran roha. Las bigwe hebi bani sioni. Haro naro, ihoi naro. Halang. Nah. Alai coba tungahay bahay ni si mulu mekel do harameod di si yang kekurangan itu juga tentu saling menguatkan dan saling membangun na merhuriau pihak kamanginang godang kurangan godang alai mulu sudi kita membangun memberikan pikiran yang baik so pasti Buddha Jupang. Tapi betul-betullah kita dari hati yang damai, pikiran yang damai. Imamang nabarburi diapen nabadua honon. Si buat damai mahita. Jesus nang roi menaluhon suri hamusuon di portibion. Musih ni azol mau nobal gay madirina do. Pikiran na do. Ate-ate na do. Tapi Kristus adalah Raja. Bisa mengalahkan itu. Kuncinya. Jalui banat tong. Asaibana raja si pardamai mangrajaiho. Molo di bagasa dame sudia manginang. Sudia do boy ulaw. Sudia do boy tarpatupa. Alanido akan manginang. Patorok roham. Paserek roham. Miyamma hadameod dihita. Jala sai sibuan hadameomma nguluta amin martang yang mahita. Oleh tema rohanami deho ali Tuhan. Saringar hatam di tarsauran nami di minggu nami sadarion.
Ditugu-tugu horo hami manomu-nomu raja partigor jalasi parmonang na ikorro gabi raja perpudi gabi panguhum di tonga-tonga ni portibion. Ima Kristus naik korro pedua handihon naso di boto zolma sadi harina dotikina. Kumaria iya hami Tuhan jala marulu marlas ni roha paimai mahon manomu-nomu harorom naubalgai. Diajari homa hami martoruk ni roha pai baruhon hadirion marhaserepon jalaikon di bagasan hadameon ima pangaridion nami manomu-nomu hoali Tuhan di portibion dina soto hami tiki doho obasna asa melezup pangyali Tuhan pangaradion nami toktong dingudu namion dauma parporangon dauma permusuh-musuhon dauma haguturon guk malas ni roha do dame jala disima Tuhan pos rohanami mabaor nang akapasupasum di bagasan parnguluon nami ajari mahameli Tuhan marhiti todim sai patutoru hodiri nami jala bui hami Tuhan bangulahon hadameon nasiakko ali Tuhan hutangnya kok kami ma suli ruas ni huriamon na met akasikola minggu remaja na pasobulung akan na tua-tua akahorong lansia Tuhan paso-paso di bagasan hai pason saluhuna Melutung adonga kana hurak sehat pos rohanami hodo paddaw ni bulon na sumburung na tukpa malupon akka na hurak kipas haruna mapitung dungdo boy mernida li Tuhan napakpango boy gabi merdalan ima Tuhan balga ni huasom pahisarhon pamalupon akka na marsahid saidongani Tuhan pamalum makaruas ni huriam na di bagasan parsahiton Bolorong akan atongom marukilali Tuhan pergumulan di ngulu-ngulu si kanopari manang alani dia pe Tuhan di tonga-tonga ni keluarga marsada-sada ali Tuhan raja si parmonang doho jala partigor natuk mangudihok kami di nasa perdalanan ni ngulu nami urupi Tuhan akan atongon di bagasas si taonon dohot akka parukilon ali Tuhan marudut-udut do pihak kasih hubasan nami di tonga ni huriamon diaka perayaan Natal ali Tuhan taulas ni roha mai di hami tahu puji-pujian doh asa ngapot diho sai patau dongani Tuhan sudi ruas ni huriam makalatsone jala pargugui sudi hami Tuhan di huriamon laho makalatsone sian serek ni rohanami do uduk ni rohanami gabe sudi Tuhan hami tahu marlas ni roha anggiat mali Tuhan sudi kegiatan-kegiatan nami di tonga ni huriamon boy mardalan do denggan ali Tuhan secara khusus tangyak konon nami do akapar porangon na masa di tonga-tonga ni portibion ali Tuhan tukoma nama natap sian habangsa para siammi patod ditot rohani ganu jol manang bangso pe siakodo haroroan ni hosa dot hanguluan anggiat sudi Tuhan siap bangso tu bangso mian pikiran do rohana songoni gabe jupak Tuhan nama si hargan jupang nang hadameon Ibu makar korhon Tuhan tu parnguluon secara global di tonga-tonga ni portibion molumar masa Tuhan porang bangso tu bangso. Raja hadameo doho. Ali Tuhan suatom turohan nak pikiran ni ganu zolma asabui diulahoni. So ni Tuhan nak bencana alam musibah-musibah secara khusus Tuhan nadong di luar nami ditapanuli raya aguan hosa aguan perdalanan ningulu ay siga Tuhan nakahauma do akalan nasing
Apuli nasida akan amarsita onon. Sadari on tupahan nami matuhan nasida, urupan nami merkiti kuriam hakabipi na buluni. Ang giyak boy nang kuak kapat pangurubi nasida di penglumiton ningulu si ganopari. Nang akabagas nasida naswarong biale Tuhan nuaing. Kajang do tanganmu Tuhan, mangurubi do mamasu-masu akan hinokokmu. Sayhoma Tuhan patulutsus sudi akasiulaon do pakkubasion ni huriam sa tingkat pusat sa rodi tingkat huria. Marsangak magwarmo Tuhan di bagasang Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Mari demahita tapasa ma piliata.
tatangya koma peliata. Ali di bata amanami na di banwa gijang horo haroroan ni saluhut si leho nadingkan doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Sa jalo magyabiwa na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pilihanon. Patibulhon harajaom di tonga-tonga ni huriyam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehor-lehom itu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan de bata ama para si roha, hasangapon hamuliaon do puji-pujian marihoro di sanliling nililing na. Mauliate marohanami diho, alaniasi ni roham do holong ni roham. Ay disuruh hodo anakmu na sasadaya sa malua na ginongkomammu siad dosa nabi. Namarlas ni roha do hami nuaing, di bagasan hasirepon ni roha, marningot haroro ni anakmu, dohot hapapatarmu tuliat portibion. Ali Tuhan Yesus Kristus anak ni debatana mengului. Pinuji maho alani si asini roham. Ada di patutoruho dirim. Gabe saor ho tuhami jol manalia. Asa melua akan apanili musian dosa nabi. Marlas ni roha dohami nuaing. Jala mauliate rohananami marningot harorom mangibati hami. Say topok mahuriam, jalapature mai bahen inganammo, bongoti marohanami, parbadiay jalapatiur masaluhu nai, marhiti-hiti sodang ni barita na uli, asaw hubas hami paimahon ari harorom nasangapi, say pasu-pasu manamanggongomi hami, dohos saluhu raja ni halak Kristen, say sodangi jalapasu-pasu masaluhu padita, guru, situa, evangelis, dot akan apaturehon na marsahit, asa margugo na sida mga ramoti huriam, say sungguli mahami tuhamu baon ni roha na tutu, apu lima akan na marsak, urupi manatargogo doho na marsahit, say patiurma lakkani na lahomate, asa torang rohana manopot hasonangani, say topok madongan nami na dihahulumon, pabicar mabarita na uli tu nasida, asalam tabba akan aporsea, doho na pasangapoko, di ari harorom na sangapi. Amen alia manami na di banwa gijang, say pinorbadia maguarmo, say Roma harazaomu, say sao malomo ni roham di batu ngatongon songon na di banwa gijang, lihum matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Oh
mahamu di bagasad dame, jalohamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala saya sima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasahorhom ma damena tu toddim. Selamat hari Minggu Inang, Amang. Kita latihan KUR gabungan sebentar ya Amang dan Inang. Latihan KUR gabungan untuk perayaan Natal gabungan Ama, Ina dan lansia. Kita latihan gabungannya ya Amang, Inang itu di ruang PAUD ya, sekolah ruang kelas PAUD. Gedung fasilitas di lantai basement. Ya Amang, Inang dimohon kehadirannya untuk kita latihan.